Puji-puji nama Tuhan, bersama saya Pastor Daniel Benjamin. Saya berada pada saat ini di Blitar, khususnya di Gong Perdamaian. Hari ini Ulangan 1:38 berkata, Yosua bin Nun pelayanmu, dialah yang akan masuk ke sana, berilah kepadanya semangat. Nah, Bapak Ibu sekalian, semangat sangat diperlukan di dalam kehidupan ini. Alkisah, ketika sebuah pesawat terbang sedang take off, saudara, dan naik terbang, ada seorang bisnismen yang duduk di sebelahnya, ada seorang anak kecil. Tiba-tiba seperti biasa, saudara, pesawat itu melintasi awan-awan yang begitu tebal sehingga pesawat mulai naik turun dan mulai bergoyangan. Ketika itu anak tersebut mulai ketakutan dan dia berkata kepada orang di sebelahnya, Pak, apakah kita akan jatuh atau tidak? Aku takut setengah mati. Si orang dewasa pebisnis ini dengan hikmat dia berkata begini, ini mah biasa saja, seperti naik roller coaster, seperti naik halilintar, semua ini pasti akan berlalu. Dengan perkataan begitu saja, anak itu justru menikmati semua goyangan yang ada, tidak pernah takut karena dia tahu pasti ujungnya dia akan selamat. Itulah semangat yang perlu kita berikan buat orang lain. Tuhan Yesus memberkati.